Selamlar arkadaşlar. Evet, yine bir müşterimize hazırlamış olduğumuz Atari makinemiz bitti. Kendisine teslim edeceğiz. Şöyle bir fark var arkadaşlar bu makinede. Bu makinede ikinci oyun versiyonumuz var arkadaşlar. Yüksek grafikli oyunlar da dahil. Street Fighter 5 gibi, Tekken 7 gibi, Mortal Kombat X'de gibi yüksek grafik oyunlar da var. Ekstra müşterimiz için ışıklı reklam panosu yaptık ve isim yazdırdılar. Yeşil ışık tercih ettiler. Biz de bu şekilde yeşil led montajı yaptık. Baskılar da yine müşterimizin isteğine göre yapıldı. Burada da Mortal Kombat yamamız var. Evet. Müşterimiz hayırlı olsun. Şimdi birazdan oyun oynayalım, gösterelim sizlere.